Assalamu alaikum. Aijja así añí onorár loine uggwá video loine. Yar age video tuillí añí, onoráttu zodi saito mone hoó de agor video ín saiyó. Tóile aijja tákim de añí video ede íba óilde how to kata felo dóni, bagon kata felo ene táki buli. Eçé óiye de ki buli hoilé, añárattún ibát mani asé, ibát mani nái. Ibá óiye de ibát awaz asé, ibát mani asé. Tóile añárattú ki gorá foribó buli hoilé, ela awaz tákile yó, mani tákile añárattún yéro amen faido ate hísabe kessú kessú sisóre añárattún addífe ana foribó, addífe luwa foribó. Zen niki añára e fe ibáre añára hoilla zagat use gorí, e be ibáre añára hoilla zagat use gorí. For example, añí zodi hoi, ibáre añára keriya hísabe use gorí fari. Keriya hísabe use gorí mone gorón song be, hoide añára zong be. Suppe, suppe lai añára use gorí fari. Añára tuwe pe, tuwe pe hoó de ibár lai añára use gorí fari. Zette niki añára arekkán hoiye life pack, life pack gorón, ihánoré añára use gorí fari. Tóile ibá óilde keriyar forottún use gorí fari de. Añára arekkán zodi saito saidde óile añára appo loi ene saito saidde óile appo, appe. Ar hoitare lou po time pe. Arekkán hoitare añára chimba, chimba, chimpe. Ela zagat use gorí fari. Aró, añára aró kiyólla use gorí fari bole, tenchalla use gorí fari, gona, gona asé de. Mani ek dhak, dui dhak, ela gona asé de, enan dóri hoitare. Gonare tencha zagar maze use gorí fari, tencha. Tencha zagar maze use gorí fari, añára teppe, teppe, neppe, tel, ela gorí neppe, ela la use gorí de, eri añára tenchalla hísabe use gorí. Tahóile añára fe use goijjum de becibak keriyar forottún, appor forottún ebong tenchar forottún añára fe hoó de ibáre use goijjum. Bagon kata be añára hoilla la use goijjum buli hoilé, direction deháito mone hoó añárattún, direction ulda, mani fosin daikka, ita daikka, ela gorí hoito mone hoó de óile añárattún neya deháito mone hoilé añárattún neya uthise deháito mone hoó de óile, achi pe, achi pe, annau pe, ela goi dehá faijjum añára. Arekkán zodi añára zodi nenzar forottú use gorí fari de óile ebong oinno kessú la use gorí fari de óile, ela goi dehá faijjum. Zemon niki añára hoitare tu pe, ita satta, tu pe, tu be, nga be, ela gorí hoó de, u pe, di pe, u be, di be, ela zagar maze añára bagon kata be hoó de ibáre use gorí faijjum. Aró añára kessú kessú hoijjum de, bezong, bezong asé de, bezong, bezong togoró hoó de, ibá bellai goró hoó de, bellai goró hoó de ibáre añára bagon kata be loi ene lekí faijjum. Enan óiye de añárattún how to kata be loi dóni, bagon kata be buzani, buzai de. Onorattún zodi aró zodi detail loi de óile onora añí example di di ini sai sai oinno kessú onora banaiba. Tóile areggwá video dehá óiyum incállah. Bála táikko. Assalamu alaikum.